Грабили с особым порывом и жаждой наживиться крупнейшие супермаркеты. Сотни людей выносили из магазина все, что попадется под руки. Помимо краж, люди громили оборудование и кассы. После задержания вину признал 18-летний Инамжон. Он участвовал в ограблении вместе с дядей. Гражданин Узбекистана 2 месяца назад приехал в Алматы на заработки. Бірінші мәгілімді екеуімізді зат алдық. Бірінші нағашым барып әкеген, кейін мен барып әкеген. Сонымен бірге барып, субпаркке кірдік. Барсақ адамдар кіріп жатыр бәрі. Бес бұлатыны деп айтады бір қылар. Кірдік ішке. Өзімізге керек телевизор алдық. Кейін бір телефон алдық, ноутбуктар алдық. Сонымен қайтқанымыз үйге, сонымен барып қоя салдық басқа. Мәгілімдер шоколад алдық. Гориллалар алдық, яна колбаса дегенде,